Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semua, kali ini saya mau review ini modul buat kedip lampu rem, terutama buat lampu kolong ya. Ini output ada 3, input juga ada 3. Ini output 3, ini yang satu untuk lampu senja atau lampu kota. Ini kita sambung dulu, ini yang untuk lampu senjanya. Ini untuk positifnya kita sambung. Oke, kemudian satu lagi ini saya akan tambah buat lampu rem. Umpama kalau tidak pakai lampu rem juga tidak masalah, nanti bisa kedip. Ini buat tambahan warna saja biar nanti ada variasi warna kolomnya. Oke, ini positif sudah saya sambung, dan untuk negatif kita jadikan satu. Kita sambung dengan negatif modul. Oke, ini dan inputnya ada 3 juga. Ini output ada 3, lampu kota, lampu rem dan negatif. Dan inputnya juga sama. Ini lampu negatif, lampu rem dan lampu kota. Oke, ini sekarang akan kita coba ini untuk aki 24 volt. Nanti juga 12 volt juga bisa. Kita sambung lampu kota dulu. Ini untuk lampu kota warna hijau. Ketika direm nanti akan berkedip dan warna bertambah. Ini dia. Kalaupun teman-teman tidak pasang yang merah juga tidak masalah, nanti hijau tetap ngedip. Ini. Apabila teman-teman ingin pesan, nanti silahkan pesan, nanti nomor WA saya cantumkan di deskripsi. Ini dia, warnanya semakin keren. Umpamanya teman-teman ingin pesan yang sudah jadi sekalian, sama lampunya juga bisa. Jadi teman-teman tinggal nempel saja di kolong bak truknya. Ini seperti ini lampunya ketika direm. Ini juga muat lampu banyak karena sudah pakai relay, jadi tetap aman dan tidak panas. Oke teman-teman, sekian dulu tutorial dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.